Omonto naro ogoeta iga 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 amino ogochangamka, gose ogocha gwatwara ebirengererio. Gaki mbwate ebirengererio naye. Iga iga ng'a oragwe. Kwanza nonyete riria naanchete koiraneria buna mogaka aminyogete, arenge manya gocha kong'ita nabo togwanchete igo. Inche ngata eh kumbe yaani oyo ndacha kong'ita ase eng'encho nakorete ki? Nakogosete. Iga iga monto taiyo orakogosere, ogotwara estress ebirengererio bire kawaida mbire ororo. Nyomba aye ogosoka kwabeka omosiki gwatenga gwatenga gwatenga, kwarusia estress tari? Sawa. Bono kera chinsa yaani nkoa ore inse ore changamka more ng'o okobora. Onde taiyo abwo. Nkere aye iga nebe enga minto ere. Aye ekero okobota ebirengererio ase mama omino ki, anto tabwati ase akorasa aye, inwe mbuya more moiseke omino mbuya are, naende inki okorengereria? Kende. Saa ingine nare iga, tokaga ng'a gakire. Kwanza nonye buna nagotebitie igo, saa ingine omonto kende okense saa ingine agotebia, eka nka bwaterera kong'ua, anakuanga na advice ya nomanyete moiso onde, nabachete agankania amang'ana aratema, omanyete nachete mwa. Mwabora tomaate. Nkera nkamotebia twa amang'ana ya chirelationship. Ete mbuya sana nagokaneti orasoma kwanza. Eh ninche aro ngochi ngaikansa onye ngateba he, inche nchore bono amapenzi. Oroche naye agokoakanera eschool Ati okong'akanera eschool fees. Inki naye twateba? Ntebire ati buna agoakanera eschool fees. Baba nachete nkamwabo ngateba liwe liwalo, inche nkera nkamorigia, nkamoeresa, akanyora mpaka maungo. Bono inche school fees nkiagotebia. Inche timotebeti kere, namotebia ati morache koria, nkamotebia. Nkamotebia haiwezekani, gose nasoma bono naki nagotebia, omanyete anything agoteba just follow. Naye buna arigete okatia aki, akona plans mingi zako, Unajua neri saa zingine omonto atagotebia. Saa zingine Nini? aro nabwate advice erakonye omonto. Exactly, na inche nikijisaidia saidia hivi, uko tu tigotwarire stress. Timbwati. Igo, obwenerete obe free free yaani tari kona korema kona naende norwarete bono kona korema ebinto ebinto binge. Twaigwananire abwo bono? Naigure. Yaani nabo nokore ki kwarokora, naende ore free. Sawa. Omwana oria nkomosabera nakoba aria buya, egasi ya amaboko ngocha ere yasesenigwa mono. Gento kende ntaragotebia omogambi, moiso onde, akambekera mia mbiri esimi, konya ong'eire echi chia amabere konya aire korwa, nkomoboria ne ching'ai kwarusia? Ng'a nabieta, abieta ninki? Ng'a na omocheso gete ogochia ase esimi, nkabeka, nkaria mia ine, nagotomeire mia mbiri, na inche ntigane na mia mbiri. Nkamotebia mbuya mono, ko naende nkamotebia iga, abieta teri mocheso omuya. Eki negento kegokoria chibesa. Ebesa eria okonyora enke tiakona kobeka gochia ase abieta. Kora savings eche kogokonya mambia. Tigana na omochiaso oyio. Ee, nabo namotebetie, namotebetie agache ebesa eria akonyora ere enke, atigane na abieta eyio. Yeah, erio bono omanyete ekero kwabeire kwatwarire enaro, igo okona kobeka chibesa gochia Ee. gochia gochia oria Ekoria ekoria Gekoba ekoria, ngoramwaga aye, ngoramwaga ekona koria chibesa rioka rioka rioka, etari koigota enga embira. Ee. Bono omogaka, Eh. inche nagokia, nagokire kobarora amaseini aa ase asogete omwaka oyo o 2024. Eh gaki. Nabo naboga gaki tiga ng'iche iga nsoge nsogerie abanto ba ekenyoro kiane, na inche manye rende naki babogete naki bagendererete. Bono rende inche egento nabaganeire, omwaka omoyia bwa amagenderero. Okoigwana kobe oo, amang'ana aaria twabwate korwa magega, amang'ana amange amange, totware efocus, tomanye naki intwe tokogenda gochia. Nintwe tokoegeria abana aba bagokina buna bagokina bono. Aro, Eh. aro inche egento ekio ndatebe bono omogambi, ogocha kwao iga iga inche ndoche ng'a nigo kore ogoseseneka okonene ase enka eye. Ase eng'encho oranyore ribaga mpaka naende bono. Omanyete ime yane nkona gwechanda nde ng'a bono egento keria nakorerete omogambi nekeene, ng'a nyabere lakini nagokire ng'a kumbe aye kwanyaberete kaaaare, kwarorire amange gochia tari aya tari aya misati oka, inche bono nairaneri ng'a mbuya mono naende seseneka sana. Naende abe okona gotara rende gwa gwacha bono gwato gwatobasa kwoboa. Egento neba, Eh. chipasari chia omo MCA nchiasogete. Chifomu nchiroo. Bono ekero ekero okwerigereria iga buuya, buya pi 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 pi, yaani kende yaani omonwe oywo orakire iga yaani ogokoroma. Bono gose nekeene, manya obugete ngokong'aina ande mokeira, noroche enyomba eria yaito enkoro eria, noo twaisaransete buna omoiseke oyio aa akarera. Rinyamariga. Bono, aye bono, aye bono Mosacha. okwane na omonto oyo. Nanye okong'aina Mokeira? Bono tinkomanyera. Mokeira nanye okong'aina? Tobose korera omoiseke ase obogima. Gose tomosiganere. Abaiseke nabange. Orere omoiseke oyomo nesiko abe naki. Bono tiga ndababorie Aye buna omonene. mogokwana iga. Bono egetunwa kina genchia riso iga bono amariga aria akorwa. Are Tinkoba goit nkore yango ki? tari nare gokora. Inche omokoro ase onde taibo. Nabo agokora igo. Yaani okorera omoiseke ratemo. Moiseke mbayo igo. Abaiseke aba baichire. Nabo okoenda orusi noo marani oyomo. Aa, marani na Aye marani nabaya. Yaya, torusi korwa. Gose ndokumeti eki ndabatebi. Ase nekeene. Ndokumeti eki ndabatebi ekogera bono buna aye, mwa bono kwagwekanire na omotwe okaine esike ndaroke bono. Yaya, tiga amatusi, nekemene tokogokera. Aye nogotwekana Ekeene. Naende etatakeiri iga. Yaani nore omoiseke omonene na, rigereria ebinto Rigereria ochakire kobara baria amari. Rigereria ebinto ogoteba. Obera temono, tokorigina arenge kogambe. Ore busy. Ore kong'akera esimi. Ngwakera esimi tore enyomba eyemo. Naki ngogoakera. Abwo noa ng'ainiete agaika. Ase narenge tindakora gento egento nacha korora iga iga, naende ng'irane nakio. Rate momete aye na omomura omonene, naki bono ngogoakera esimi. Surely. Bono enamba yane inche orere rende onye tokong'akera esimi. Norose bono nere na enyomba eria, rigereria nyomba ase edirisha chiabegete. Nebwenerete bori, ng'osotanga naye okomanage iga. Beta gose endoche akagwete ribakucha rogoro ase ekera nonya gose agachiete akagumera lakini. Omong'ina, tiakorengereria ng'a ati amang'ana ya ogokwa mono gotarakwa noare, igo tobasa korengereria ati amang'ana ya ogokwa, bono omwana oye noare, tware ogosemeria ng'a nonya omonyore, lakini gokora torakora ntoigweti ng'a babekire amatangazo omwana arokwerete roche igaa, abanto baria bagotara inse ya amache naki bamonyore. Omanyete. Kwanza aye baba tiga nakoboria, kwanya ko mwanya koripoti ande gose ng'a omonto nasirete inche otakweti, mwanya koripoti ande nonye na ase eredio gose etibi, gose nonye na epolisi mwanya kogenda motebe ng'a omwana ogo nasirete nonye pi nonye gose omogambi. Obe, agwo naende bono noo kwang'inyoire, omanyete konya nkonya komorigia manually. Aye igo Naende nonya na tokonyora. esimi yane eye yachiete ekagwa amache emeke nkonya goonchokana nyomba iga ekagunse. Bono, mwa abana naki ngotebera abana aba abake na abaoge mwabaya, mwang'inyoirie egento ekemo, oongo o mwang'inyoirie aye, igo ngochi gochakera korwa bwa omogambi. Korwa bwa omotureti. Korwa bwa omo korwa girasi inse, inche bwa omotureti, omwana one omwoge sana ore, ng'ende bwa omosipiti, ng'ende go. Gochia ba supreme. Gochia rogoro rioka ntire, Eeh otire. mobwati rioka kogenda, egere bono baria nabwo okoboko gwa eserekari buna kore ogotambe gochia koruta, gochia komoiyora onye okare nonya ndoche Tanga inse, bono omanye komoiyore gocha. Igo ngotebia nocha ndiri konyora ripoti korwa kare, tanga anyoretwe kare, at least omanyete iga nari egasi okobera. Nilijua tu nilijua tu niyo pepa sikunisalimia tayo. Haki, naanza kukukwani. Unajua assignment tulipewa zote na zimebaki siku nne tu. Ndafanya. Sijafanya. Nimefanya lakini usiniombe. Sikupei na uje. Usinikopee. Ah, kuna kuna. Unajua lazima unajua. Yako karalia au ende kumalizia assignment. Niveri tu niveri graduation lazima. Wana njugu nyakunini ragazzi tu graduate wote tu. Sawa, karakete yangu. Kwanza nalivike tanya nilijua tu hizi masiku hizi. Kora bwangu nende na atomu. Kora bwangu. Eh, nalivike tanya. Oh, tinyora kong'eti yonsi ase eng'encho. Okoyate yo singo tumilisi. Eh, bwana sitangile. Nilikuwa nimetumwa. Alafu sasa si unajua assignment kaa sijafanya. Tena yangu ikivita umeki. Eh. Nyareta.